Wel, dyn ni yma heddiw yn ysgol gynradd Llanrug yng Ngwynedd ar gyfer digwyddiad pwysig iawn, sef lanshiad ap WCW Rwdlan, sef yr ap cyntaf da ni wedi datblygu ar ran cylchgrawn plant bach WCW felly a'i ffrindiau. A da ni'n edrych mlaen i groesawu y prif gymeriad yn yr ap, sef Rwdlan, cymeriad hoffus iawn wrth gwrs, o greadigaeth Angharad Thomas. Mae hi'n dod yma i gyflwyno'r ap i'r plant yn exclusif heddiw. Felly pawb yn gyffroes iawn, ac o'n i mewn i weld sut hwyl sy'n yma, ie? Mawr i Rwdlan! Dwi'n hapus iawn, a mae Nilsen yn hapus iawn i fod yma yn ysgol gynradd Llanrug. Helo, enfawr i chi! Helo! Os ydych chi yn gofyn, wel, oedden ni anwyd Rwdlan yn yr 80au gynnar. Dwi'n yna ddim sôn am bethau fel hyn. Y peth mwyaf uchelgeisiol oedd gwneud tab caset efo cwmni sain. Wedyn dwi jyst yn rhyfeddu gymaint o ddatblygiadau thi ar y llwyfan a thi ar y teledu. Ond mae cyfrwng mor bersonol a hwn yn gam newydd eto. Ac yr ofn ydy byddwn nhw'n trio cyffwrdd y llyfrau ac yn disgwyl i hein ymateb yn yr un modd ar cyfrwng digidol, ond y gobaith ydy bydd y llyfrau yn hybu'r a fel arall rhwng. Da ni wedi cael diwrnod wrth ein boddau'n ysgol gynradd Llanrug yn dangos ein ap newydd, ap Storïau Rwdlan. Nawr, dwi wedi blino'n lan. Mae'n amser i ni fynd yn ôl i wlad y rwla.